KS Learner YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha ni 2 ni in ah Zogam sung thuthang pawlkhat a kipan ah Chin State sung thuthang galvai pawlkhat gen sukna nei ni. A masa in ah Chin State sung thuthang masa gen hi lehang pen Kanpetlet myone sungah om ahi Cidui myo pen a paisa hun in ah SAC te in ah nasia takin ah bom a khiat khin ahi hi. Tua bek tham lo in ah April kha 30 ni sun 12 le langkim pawl in ah SAC te in ah nasia tak mai in ah zong bom a khiat leuleu ahi hi. Hih bangin ah bom khiatna hangin ah CDF galkap thautawi nih in ah a nuntakna ong bei lo ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah hi leh pen Kanpetlet myone sunga mihuh mipanpih kipawlnate in ah suahsakna a neihna uh tungtawn ah kitheikhia hi in ah, ahi zong hih amau i suahsakna tungtawn in ah kua thautawi mate suahsakna gen cian lenna nei lo hi lah, himah leh CDF Kanpetlet te in ah CDF Kanpetlet te lo bang pen Kanpetlet myone huam sungah pen om lo ahih manin ah amau galkap thautawite mah hi ding hi. A paisa April kha 29 ni in ah zong nih vei mah Cidui myo pen nasia takin ah leigei teng pen bom a khiatna hangin ah mawh nei lo mipi kua takin ah zong a nuntakna ong bei lawh khin ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah SAC te in ah drone tawh bom a khiatna hangin ah Falam myo naihuai a khua khat ahi Thanlawm a kici khua pen mawh nei lo numei khat maw kum 17 a phapan khat in ah a nuntakna ong bei lawh hi. Falam myone sunga om ahi Thanlawm a kici khua ah Maingun Tianthel pen a paisa April kha 30 ni in ah SAC te in ah drone tawh khuasung bom a khiatna hangin ah ong nusia ahihnate mipite i genna tungtawn ah kitheikhia hi. Lumlam khua lama om ahi a kiphualsat SAC te in ah drone tawh hih Thanlawm khua pen April kha 30 ni zingsang lam nai 10 kim pawl in ah Thanlawm khua bom a khiatna hangin ah sanggamnu in ah ong nusia ahi hi. Hih bangin ah Thanlawm khua bom khiatna vai tawh kisai in ah bang hangin ah hih khua pen bom pum khiat hiam cih leh hih Thanlawm khua le Lialti a kici khua kikal ah CDF kipawlpih tuamtuamte mate CNDF te tawh pen nasia takin ah kido kikamna a om hi in ah tua sungah pen SAC te in ah drone limzat lua mahmah in ah hih khuasung na leng pen a ut utna uh bom a khiatna uh panin ah hih bangin ah sanggamnu i a nuntakna ong bei lawh khia ahi hi. Tua hi in ah SAC te pen Falam myo April kha 25 ni in ah ong lak khit zawh Falam panin ah Khalkha lam ong zuan in ah nasia takin ah galmai ong nawt in ah tua mun panin ah kido kikapna a nasia mahmah ahi hi. Hih Thanlawm khua pen Falam le Khalkha kikal a om khua khat zong ahi hi. Tulaitakin ah SAC te in ah Falam le Khalkha kikal a om khangnote kiphualsatna mun tuamtuamte pen a siansuah laitak zong hi in ah Khalkha lam pan in ah zong honpi khat mah kuan in ah tua ciangin ah Falam pan in ah a lut zote zong honpi khat mah nasia takin ah galmai nawtna a neih tuah laitak uh ahi hi. Tua ciangin ah a ban ah zani May kha ni 1 ni in ah jet fighter tawh Hualngo lamte i ukna huam sung mate Rih lam ah pen nasia takin ah SAC te in ah bom khiatna ong nei in ah tua mun panin ah naupang kihel in ah mi guk in ah thakhat thu in ah a nuntakna ong bei lawh pah hi. Hih vanleng tawh kisai in ah pen Tedim lam, Tonzang lam nawk in ah ong leng in ah tua ciangin ah a bom ging zong kiza hi ci in ah Tedim nai a om mipite i genna tungtawn ah zong kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai khiat cil in ah Heilei lam khawng Mualbem lam khawng khiat dingin ah a kituatsak hi mah leh a social media tungtawn ah i et tak ciangin ah Falam gam sung mate Rihkhawdal lam a khiatna ong kitheikhia ahi hi. Hih bom khiatna tawh kisai in ah pen Chin State Hualngo lamte i ukna huam mate Falam myone sung Khuapui Chip a kici khua hi in ah May kha ni 1 ni nitak lam nai 3 khit pawl maw, nai 3 le minit 20 kim pawl in ah bom a khiat ahi hi. Hih tawh kisai in ah Hualngo ukpite lam pan in ah bangci bangin ah pulakna nei hiam cih leh hih Khuapui Chip bom khiatna tawh kisai in ah volleyball kimawlna gei a khiat hi in ah khangnote ci dih a volleyball khawng mate kimawlna tuamtuamte a neih laitak uh zong ahi hi. Tua huhau hangin ah pen bangci nitak lam zong hi sawnsawn lai manin ah hih a khiat hun ah khangno tampi tak pen a om laitak ahih manin tua huhau hangin ah hih bangin ah a liam a bai a si a tam pen tua hang hi ci in ah zong hih Hualngo makaite in ah zong pulakna nei hi. Hih hong nusiate ahih leh pen kum 29 a phapan pasal khat maw, papi khat hi inah, tua ciangin ah a ta kum 5 a phapan, tua khit tak ciangin ah kum 4 a phapan a ta, tua ciangin ah kum 10 a phapan maw, tua khit tak ciangin ah kum 5 a phapan, tua khit tak ciangin ah kum 3 a phapan cihte ahi hi. Hih pa tate ahih leh pen a ta min maw, kum 5 a phapan pen Malsawmmawi ahi inah, tua khit tak ciangin ah a dang kum 4 a phapan pen Lalhup Zahuan hi inah, tua ciangin ah kum 10 a phapan pen Lalin Nunga, tua ciangin ah kum 5 a phapan pen Laliat Kima hi inah, tua ciangin ah kum 3 a phapan pen Lalduh Saka cih bangin ah hih teng in ah a nuntakna hong bei lawh uh ahi hi. Naupang no pen kum 5 kum 4 kim pen mi nga bang hong kihel suak in ah, papi khat ci dia kum 29 a phapan hih guk teng in ah a nuntakna hong bei lawh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih bom khiatna hangin ah mi kua bangin ah zong pen nasa takin ah liamna om in ah, hih liamna a ngahte sung panin ah kum 1 zong a pha nai lo naungek na leng in ah zong liamna ngah in ah, tuate zong pen zato ah ahi thei bangin ah a kibawlsan laitak zong ahi hi ci uh hi. Hih Khuapuichip mun pen khangnote kiphualsatna mun zong hi lo in ah, kido kikapna om cih bang zong hi lo hi ci in ah CDF Hualngo makaite lam pan ah zong genna nei hi. Tua hi in ah hih bom khiatna pen mipite that nuam ngiat in ah bom khiatna hong nei uh ahihnate zong genna nei hi. Hih Khuapuichip pen India gamgi tawh a kinai mahmah mun khat zong hi in ah, lui tawh pen kilo 5 mate, kilometer 5 khawng bek a kigamlatna om khua khat hi in ah, Lihkhuadal panin ah kilometer 28 kim bang zong a kigamlatna om khua khat zong ahi hi. Tua hi in ah Chin State Falam Myo pen SAC te in ah April kha 25 ni in ah hong lak zawh pen amau hih Lihkhuadal lam zong pen lak suak dingin ah zong gelna nei cih bangin ah zakna zong tampi tak om hi. Tua uh hangin ah hih a lak sawmna uh munte pen hih bangin ah bom khiatna hong kipan hi kha ding hi ci in ah zong upmawhna om maw. Tua hi in ah Falam panin ah Lihkhuadal lam pen paisuk ding cih hi mawk ta ahih manin ah amau i a lampi a tot nading uh mate, lampi khuate pen tu in ah a lauhuai dinmun ah hong om ta suak ahih manin ah mipite pen a kidop mahmah kei leh pen SAC te in ah bom pen hong khiat ngekngek ding uh ahih manin ah kido kikapna om nai lo hi mah leh mipite pen gal pen a kitai phial ding dinmun ah a om ta hong suak hi. Tua ciangin ah Falam Myo nai uh a kido kikapna sung panin ah a tikhan drone a kici mate, a suicide drone, zamba in zong a dal theih loh hih drone te bom tawh a bang tawh a sia pahpah in ah SAC te in ah a lau mahmah uh ci ni. Haksa kisa mahmah drone a hawl kipawlna mate group te IFA Myanmar te in ah amau i drone tawh a nasepnate uh suahsakna May kha ni 1 ni in ah hong neikhia uh hi. Kal khat sungin ah kido kikapna sung panin ah amau i nasepnate mate, SAC te i omna phualte a kapna uh, inn sunga om SAC te i zeihkha, an nek tuidawn a koihnate cih bangte zong pen a kapna uh mate, SAC te i suicide drone te mahmah zong a kapnate uh zong hong lakkhia uh ahi hi. Tua hi in ah hih Falam nai uh a kido kikapna pen CNDF te a panpih ci dia supporter te khauh pai mahmah uh ahih manin ah hih FBI suicide drone te pen a za a sim bang nasa takin ah IF Myanmar te i nasepna dungzui in ah pen hih suicide drone te pen hong limzat mahmah in ah hih mun panin ah galkapte in ah kha 6 bang zong pen hong luh zo het lo maw. Hih drone te hangin ah zong tampi tak pen SAC te a za a sim bangin ah zong pen a nuntakna hong bei lawh khin zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen tulaitakin ah Tedim galvai hi taleh Tonzang galvai tawh kisai in ah Zira le Zawsawh Zomi in ah bangci bangin ah laigelhna hong neikhia hiam cih leh tulai Zogam vai tawh kisai mimal tampi in ah thu hong dong in ah dawnkim zawh loh ding, dawnkhak loh tampi kinei manin ah hih lai kong gelhkhia hi ci-in ah hong pulakkhia hi. Tonzang pen kila zo dek hi, bang hiam cih leh galkapte in ah a lak kik ding un ah gelna nei hi. Tonzang pen nih vei kikap khin in ah a kila siang khin phial hi mah taleh tangvalte kisam khia kik hi. Mi tampi in ah a luh zo lo gal lel a tai hong ci-in ah social media le mun tuamtuam ah hong gen uh in ah social media khawngah a kigengen bel poi kisa peuhmah lo hi. Tonzang paninah tangvalte a kisapkikna pen commander pawlkhat le galkap sungah dalan na om ahih maninah tangval a tamzawte mailam ding le bit nadinginah khualna tawh withdraw mate vekinah thu kipia hi. Tua khit tak cianginah a siang lote damdaminah hahsiangna ong kinei to painah hih vai pen tu din muninah public ah sau ka gen nuam kei phot hi cinah pulakna ong nei khia hi. Hih thu tawh kisai inah pen a paisa inah hih Tonzang kikap vai pen pawlkhatte in a genna tua Tonzang kila zo khin ta phial hi mah le a nung soh kik mate, a nung kikna uh vai pen a ZRA te thautang bei a nek tui don kicing loh maninah a nung kik uh na hi zenzen lo inah tua Tonzang kapa a makai ZRA pan makai le CNA Tonzang a om a makai pawlkhat pen amau nuphal khawng na hih tuak mate na kimel theih lua uh hi mawk ahih manah Tonzang pen ZRA tenah luh zo ta hi mah le na nung kiksak mawk uh hi. Tua mun paninah ZRA makaite lam paninah pen tua bang thu le la teng bangci banginah hih banginah kila zo khin ta hi mah le bang hanginah galkapte kinungsoh kinung kiksak kik hiam cih thu le late pen ong kan uh tak cianginah hih banginah makai gina lo a theihte uh pen ong khawlsak mang uh hinah tua dungzui mana zong ZNA ong kipan hi kha thei ding hi cinah zong upmawhna tampi tak om hi. Tonzang lak sawm nawn lo hiam cinah ong kidong zong tampi tak om hi. Tonzang pen SAC tenah kap ding lak ding pen a masa inah kikoih masa lo, sep masak dinginah kikoih lo hi. SAC inah kap sawm lo hi le pen ei lam paninah kingam lo mahmah lelena zong kila khen kha ding hi. Ahi hanginah SAC inah pen kap dinginah gelna koih veve uh ahih maninah ei unau sanggam khat kalah sisan naisan kisuahsuah inah a khantawn inah kimuhdah sangin a cinah uzaw lungsim tawh tua lam vai pen a kido ngaihsut phot hi kha ding hi. Ahi hanginah hih pen kei muhna hinah makaite inah bangci ngaihsut cih pen ka theihpih kim kei hi. A zenzen inah ei le ei kikap gawp inah va la zenzen hi leng zong pen SAC tenah no na kihemkhia phot ta un, ko hong om ta nung cin ong gen mawk le pen luang le ban tampi bei, sum le pai tampi bei teng pen a mawkna suak dinginah Falam bang i hih khak ding mate. Mi tampi inah tua ciang pen mu lo hi. A zenzen inah SAC tawh zong kiho thei phial leng zong khuasunga om khawm ding pen ong phal lo kha ding uh hi. Tua hinah ei pen amau i lak nading mun ahi lo mate, amau i omna om nopna uh phual ahi lo zaw deuhte pen om ding pen hoih zaw kha dingin a zong ka um zaw hi ci hi. Dam inah i kiho theih le pen lah lut mai dingin a zong kingaihsutna om hi ci hi. Tedim vai leuleu pen SAC tawh kipawl cih hi zenzen lo inah EC inah Tedim pen kihu nuam mahmah hi. Tanga tuana i khuapi hi a, a khang a khanga cikmah inah i lamzawh pak loh ding inn le lo neihsa lamsa tampi om hi. Tedim kap dinginah a ngaihsunsun tenah Tedim it takpi ahi uh leh khawlbawl zaw le uh ut huai peuhmah hi. Kawlgam khuahun luanzia en leng pen ei Tedim kap tawh pen bangmah kilamdang ding om lo inah luang le ban tampi, sisan naisan tampi luang inah a mawkna suak ding hi. Tua bek tham lo inah mipi neihsa lamsa tampi bei dinga sak le khangah mipi kithehthang mang inah khuata suak lel ding hi. Tedim a kila zo zenzen zongin a pen kuamah ong om pak ngam lo dinginah hun khat cianginah Falam banginah SAC tenah ong la kik veve kha ding hi. Mi tampi inah i telsiam loh pen ZRA le EC pen mi va dong masa mate, tua banginah nasemte hi masa lo hi. ZRA lo policy a zong pen Zogam susia nuam kipawlna khat peuhpeuh pen defensive a dal ding cih hi a, kua kumpi kua kumpi ahi zonginah Zogam galkap tenah a do masa ngei lo ding hi. Tua banah EC pen 2013 inah a din hanginah Kawlgamah kumpite theih loh inah singnuai gammawl kibel inah 2021 dong pen kuama theih loh inah kiom hi. Kumpite theih loh dinginah silent daitakinah hih theih tawpinah a kigamta ngai hi hi. Mailamah hong khauh pai semsem lai ding hinah phungpi kician kiptakinah nei uh hi. Kuamah pen mai biak lo, kuamah nuai a lah kun lo, Zomi ahihna identity tawh kiptakinah kiom inah simmawhna, zahkohna, gensiatna tampitak kithuak zonginah poi kisa lo hi cinah ZRA le Joshua Zobin amah i muhzia Tonzang vai le Tedim vai pen hih banginah pulakna ong nei khia hi. Tonzang vai pen a gen nopna hi leh pen a beisa in ah a kila zo khin lua hi. Ahi zong makaite gitna lohna hangin ah tuni tan ciang hih bangin ah ki-om in ah Tonzang lak ding pen ngaihsut in ah ong neih tak ciangin ah en pen lak dingin ah kituat nawn masa lo hi. La nuam hi leng pen kila zo khin lua ta ding hi. Ahi zongin ah SAC te in ah ong la veve leh pen i supna, i baina, i tuah haksatna khempeuh pen a mawkna Falam bangin ah suak kha ding cih muhkholhna om ahih manin ah hih bangin ah ki-om phot hi zaw hi ci-in ah ong gen hi. Tua ciangin ah Tedim lak ding vai tawh kisai in ah pen Zia le EC pen SAC tawh dingkhawm in ah Tedim dal ding cih hi lo zaw in ah Tedim pen kila hen la kikap hi mah leh cikmah hun in ah i lamzawh kik pak loh ding nasepna, cikmah hun in ah i lamzawh kik pak loh ding khantohna tampi tak pen kisusia ding cih kimukhol ahih manin ah tuate dal dingin ah a ki-om hi zaw hi ci-in ah ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Tedim la zo mah leng zong pen a nungsang ah ong kila zo kik veve ding cih pen muhkholhna om ahih manin ah Zia le EC in ah amau i policy, amau i thukhun a om bangin ah kua kumpi, kua kumpi ong kah zongin ah khuapi a susia nuam peuhmah pen dal dingin ah thukhun a om bangin ah na a kisem ding hi zaw hi ci-in ah ong pulak khia ahi hi. Tua hi in ah hih Tedim dal ding vai Zia le EC in ah social media tung bek hi nawn lo in ah tu in ah Tuilang khua a omnate uh pen video tawh muh theih dingin ah ong kipholak khia hi. Tua hi in ah Tuilang khua sungah a cycle li le nga bang tawh a painate uh mate ong genkhia in ah pawlkhatte bangin ah pen Tedim kim ah Zia le EC te in ah panmun la ta hi ci-in ah zong a gen om hi mah leh a mana i muh dan leh Tuithang khawng a om dan uh i et tak ciangin ah mi pen tam khol lo, 30 a phak vua leh tam mahmah kha ding hi. Tua hi in ah hih 30 te in ah Tedim pen dal zo het lo ding maw. Tun PDF Zoland in makaihna, amau inntek sepna tawh nasepna ong nei ding in ah hih nasepna a panpih pen KIA te ngiat zong pen kihel ahih manin ah hih KIA te makaihna a dal ding uh pen dal zawh ding pen hi het lo hi. Hih vai tawh kisai in ah Zia le te lam pan laisuahna nasia takin ah ong nei khia in ah PDF Zoland makaihna tawh PDF tuamtuamte le KIA galkapte kigawm in ah Tedim khuapi kap ding ci-in ah kiging uh hi ci-in ah Zia le EC in ah pulakna ong nei khia uh ahi hi. Tedim khuapi pen Zomi khempeuh a dingin ah a thupi mahmah phualpi khat ahih manin ah hih munte ah galvan tawi in ah kipawlna khempeuh kido a nasepna bawl loh ding uh leh a diakin ah KIA sanggamte in ah Zomite tawh kikhenna a pian loh nading ngaihsutna hong nei uh hen la khuapi kapna ah ong kihel kei uh hen ci-in ah ong genkhia uh hi. Tua bek tham lo in ah 2022 kum in ah Tonzang gam sungah KIA galkapte in ah Zomite dinmun telcian lo in ah CNA le PDF te tawh kithuah in ah hong sim uh pen dahhuai mahmah i sa hi. Kachin le Zomi kikal ah nidang pekin ah kidona le sisan kibuakna om ngeih loh hangin ah pawi CNA le CNF te mapanna le lamlahna hangin ah sanggam kikal pen kilem lohna a pian ding pen lunghimawh huai mahmah hi ci-in ah zong thusuahna ah ong gelhkhia uh hi. Tua bek tham lo in ah Tonzang gam sungah thupiangte Zia le in ah thuk kik lo in ah a thuak hangin ah tua Tedim khuapi vai ah bel a thuak nawn loh nading uh ahih lam pen khensat ta uh hi. Sanggam kikal kilemna, muanna le khat le khat kizahtak siamna a om nadingin ah kidona khempeuh a bawl loh nading uh KIA tungah Zia le in ah ngetna nei uh hi. Tua hi in ah hih kido kikap vai ding tawh kisai in ah Zia le te in ah bangbang a gen zongin ah amah Zia le pen a tul a sim bang mimal a phungcing cih bang hi khol lo ahih manin ah laisuahna tawh bangmah ong picing het lo ding hi. Dalna le khamna nei hi mah leh pen mi 20, 30 peuh tawh cikmah hun in ah thu ong nei zo het lo ding cih pen muhkholhsa ahih manin ah hih Tedim dal ding vai tawh kisai in ah PDF te lam pan in ah buaina pen hih Zia le te hangin ah Tedim kap vai ding pen ong nawngkai zo het lo ding cih pen muhkholhsa hi. Tua hi in ah Zia le te nasepna pen a naupang vai ci ding maw, a lai-a bek tawh i suah zenzen hangin ah tuhun tak ciangin ah a mimal ngiat mahmah zong phungcing a nasepna i neih zawh kei leh pen kuamah in ah kikihta nawn lo maw. Mimal phungcingte bek mah a kizahtak ahihna pen Kawlgam khawng luanzia en leng pen tampi tak kimu thei hi. Tua ciangin ah Tedim galvai tawh kisai in ah pen PDA Sen Kip Cin in ah bangci gen hiam cih leh Tedim lak nading a sum a pai galtha mitha kicing in ah om khin hi ci-in ah Zoland lamte in ah pen ku ngeingai gen ngeingai uh hi. A tua bangin a gen zawh zong ong sawt sim pian ta in ah Tedim gam huam a hiamtawi tampi pen a omnate mate mi tampi tak kikaihkhopna a neihnate uh pen mitmuh in ah zong a neite in ah zong genna nei uh hi ci in ah zong pulakna nei hi. Tua tungtawn in ah khuaveng khuapam a om makai pawlkhat in ah Zoland galkap mangpipa kiangah thu dong zelzel in ah zong kithuza zelzel uh hi ci hi. Zoland galkap mangpipa in ah pitek putekte le khangham zaw deuh teng na kihemhem ta un ci in ah zong gen hi ci hi. Tua tungtawn mah in ah mipite pen galtai in ah a ki-om toto ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi in ah Tedim pen pawlkhatte gen ahi, Sian Kip Cin in gen dan mah in ah pitek putekte pen kihephuai mahmah ta hi. Tua bek tham lo in ah an nek tui dawn nasepna vai bekah kisam lai hi. Tua lo peuhmah pen mimal a kicing khin ta hi ci in ah zong a gen zong tampi tak om maw. Pawlkhatte bangin ah pen Taingen a om galkapte pen hong kahto in ah Taingen le Sozang kikal ah kikapna om hi ci in ah zong a gen om hi mah leh tuni tan ciang pen kikapna pen social media a gen om nai lo sam uh hi. Tua hi in ah i gengensa mah bangin ah Tedim pen kikap ding cih pen zaza phial hi ta ahih manin ah mipi a tai nai lote peuhmah pen a baihsa takin ah i om ding pen hong thupi mahmah ahi hi. I tai nading mun pen kha khat kha nih ciang beka gel lo in ah a tawntunga om ding hi leng pen a lemsuak mah ding hiam cih bang ngimna tawh zong galtai ah i om ding pen a thupi penpen hi. Bang hiam cih leh miuh teng miuh la cih pen Tedim bek hi lo a kim nai uaite ding zong a lauhuai hi. La khen zo mah leng zong pen galkapte hong lut kikkik ding cih muhkholhsa ahih manin ah i tai nading peuhmah pen kiptak khotaka i om theih nading mun le mualte i telsiam le galtainate i ngaihsut mahmah ding pen kigen phapha le kideihsak mahmah hi hang. Tua ciangin ah a tawp nadingin ah Zomi National Army mate hong kiphuan thakthau tawite pen Malaysia a om Huilap Zomite in ah dinkhop nadingin ah May kha ni 1 ni-in ah hong tangko khia uh hi. Bangci bangin ah nasepna neih dingin ah hong genkhia uh hiam cih leh i Kawlgam ah 2021 kum a kipanin ah galkapte i ukna nidang sangin ah khauh pai zaw in ah hong om kik a kipanin ah i Zogam sungah revolution paulap in ah thautawi kipawlna tuamtuam hong om a mipite adingin nopna daihnate hong om nawn lo in ah numei naupang pitek putek gal le sa launa tawh inn lum lo lum nusia in ah galtai uh in ah haksatna lianpi kituak toto hi. Hih thute hangin ah Huilap Zomi Malaysia in zong Zogam Zomi sungah bitna le daihna om theih nadingin ah nuntakna luangkhamna nasem a thu a la tawh ahi a sum le pai van le na tawh ahi zongin ah panpih theihna lampi kizongin ah ma kipang toto khin hi. April kha ni 7 ni 2026 ni-in ah Zomi National Army ci-in ah minam bulphuh thautawi kipawlna khat hong dingkhia uh in ah Huilap Zomi Malaysia in ah i gam i lei mabante lungngai kawmin ah Zogam Zomi bitna daihna le nopnate i ngah kik theih nading lunggulhna tawh thapiak ding le panpih ding hoih kisa in ah kidinpih ding hi. Tua ahih manin ah Huilap Zomi Malaysia in ah mailamah Zomi National Army Supporter Malaysia kipawlna tawh khut kilenin a kisam bangin ah na kisem khawm ding cih thu hih mun panin ah kong pulak khia uh hi ci-in ah Huilap Zomite in ah a beisa in ah ZRA dinpih uh hi mah leh tu-in ah ZNA Zomi National Army dinpih nading hih bangin ah May kha ni 1 ni-in ah hong tangko khia uh ahi hi. ZRA Eastern sung pen deih bangin ah nasepna hong khauh pai loh tak ciangin ah supporter tampi tak pen hong thanem mahmah ahi hi. Ahi zongin ah hih i gengensa mah bangin ah Zomi National Army pen tu laitakin ah hih gambuaina dungzui in hong dinkhiat hangin ah ei Zogam pen mipi kitam nawn het lo, thautawi in ah a lut lo khangnote lah a tamzaw pen gamdang ah kizin mang mate, mi matna tuamtuam omna hangin ah Zogam ah zong a kiom ngam melmel nawn lo hi-in ah, tua ahih manin ah bang hang bangbang hi ta leh ZNA dinkhiat pen mimal a phungcing ding pen haksa mahmah kha ding hi cih i gennopna ahi hi. Thautawi dangte sung panin ah taikhia in ah ZNA a lut vua bel tua bel thu khat hi cin maw. Tua lo Zogam sung thuthang i gen luat ding om kei in ah tua teng tawh tuni thuthang i gennate a mansak hi ni leh. Zogam khanto Tedim vai a tamzaw Tedim a teng, Tedim a inn le lo neiten Tedim pen hong kibuai saksak ding kideih lo maw. Ko Tedim tualsuak, Tedim a khangkhia ka hih ciang uh tua hangah Tedim vai ahih ciangah kin lo thei lo e. Hih tawlanzi vai tawh kisai bia deite i peka gawl hut lianga na zong ko na ki-awng awng khin in. Tulai khang a lem loh ciang bacea a lem ding dana om siam kik hi lele maw. Paw ci dana kiom toto hin. Tulai taka Zogam Tedim khantohna ding vai deih lua a it galkap tampipi om a, mipi na taitaisak uh sang. Maw, Zogam khantohna ding a deih a mipite nong taitai, na taitaisak uh sang. Zogam it a kinei thau tawi teng khempeuh Zogam pan na taikhia le uh cin, ai Zogam pen khangto in a, lungnopna kingah in a, kikhangto baih zaw ding hi cih. Hih pen kician zaw hi. Bang hiam cih leh galkap pumpi do hang lah amau Zangkong lamate do lo i cianga hih Tedim i do do hang cikmah hong kikhel lo ding. Singdawn singbul sat loin a dawn teh, a dawn a teh ning khong i satsat i lawhlaw hang a si, a kung a si ding hi lo. Tua hi cianga Kawlgam hong kikhol to le Tedim khong ei buai kul lo, automatic a hong kikhel ding maw. In tua thei le uh cin go do do ding hi lo, kitha luangkham a sihsih ding zenzen lo. Minam it a a si ngam, minam it a thong kingam cih khawng sang, minam it a lungnuam taka minam le gam tawh om hithiat ngam, mipi in lungnop nading, gamdaih nading a, a makaih nuam, tuate khawng in hong makaih le dingin a taktaka Zogam i buaina pen Zogam mi it cin a si nuam, thong khawng a kia nuam, a mi that nuam cih pian vive khawng makai a nei cianga kibuaibuai hi ve. In makai a i om leh a si nuam khawng hi lo ding, thong kia nuam khawng hi lo ding. A zenzen a lah bang lo khat i tua le lah thuak ngam cih ciang khawng hi bek ding. Ko a si ngamte hi ung, thong kia ngam hi ung, hong kamtam kei un. A si ngamte hi ung cih bang mawkmawk tawh i gam khangto thei lo ding maw. Ui Hai Hon vanleng khawng galkapte khawng in bom khiat. A thu ah tuate pen hi dan e. Ei gam khawngah, Zogam khawngah, tua bom khiatna kim khawngah, a tua a dalan ahi ZRA EC te maw, ZRA ahi zong, tu laitaka panmun a lente mate ahi zong, Pu Pu Thang te pawl khawng ahi zong, na Pau Lun te pawl khawng, Pau Lun Min Thang te pawl khawng ahi zong, a no a galkapte kiangah tua bat taden khawng puak kul se lo e. Bang a na phattuam nading uh, tua vanleng in, gal vanleng in bom khiat suk khiat to leng bang a na phattuam nading uh. Ciangah na mel theihna nai huai uh, na ZRA te mah uh, tua khua sungah omte zong a vanleng in bom khiat leh a suakta tuan di sam aw no. No a dalan teng lian na suaktat hanga pen a sunga om, khua sunga omte suakta tuan lo e maw. Tua cianga ya thau tawi Zolente zong ahi zong, bang ahi zong, tu laitaka Nui U Tawlan Zia te limlim in hih ZRA pen i nawk masak kul dia. Ei kiang lam zong pai kul se lo. Ei gam khua zong pai kul se lo e. Amau India te a hi le le India kumpi in a nek tawm ding uh tawmtawm a piak hi le le na. Ei lam pai kul se lo. Tua Min Aung Hlaing sakhan a pai cih zawh tanana tua, a tua do na lo do lo uh a tua bang. Amau tawh bang, ZRA le Zoland kigawm thei ding. Tua ci, tua ci le kigawm khawm le hoih pen ci khong kigawm theihna thu di om nawn lo e. A Min Aung Hlaing tawh kipawl le zawh nungsa kigawm thei nawn lo ding e. A bang ci ci mah kisam nawn lo. Thei na ua. Ui hon. Na kisam ah me. Zan ni a vanleng khong tawh bom a khiat khong pen. Tua gamlak a sakhan om pen a kuan thei ding. Genkhia kei leu cia, a mun a mual genkhia kei leu cia a kuan thei ding. Tua ui galkapte a bang thei ding. Ngaihsun ding e. Na khua na tui uh bom hong khiat le a ZRA te hong si veve ding cia maw. Ngaihsun ding e. A ZRA te si veve ding, a Min Aung Hlaing i sep khempeuh pen mawhna ngaihsun lo. Khatpeuh in Min Aung Hlaing i sep bangbang pen a man a sa den. ZNP te maw. ZNP te, ZRA te maw. Kidawm mahmah. Tua hi. Hua Moses Pau i thugen teng khawng um in ah, Zomi bup hai tai kei la maw. Bangmah, bangmah, bangmah thei ngei lo khat hi. Pasian sawlna ngah, thusuak ngah cih tawh Zomi hai hon khat ha up kol la maw. Tua dan Moses Pau i thugente ciangciang na up up lai teng uh pen bangmah khantohna nei lo, na hih lam kitel di e. Maw, tua dan hi. Tua zah ci ning e. Ka phente aw, tua zah ci ning e. Zania, hua hei lei lam maw. Teizang kuam lam a Vanleng tawh Min Aung Hlaing bom khiat a cihna ka heh suak pian ei cia tua hi. Tua pen ZRA EC te i dalan tawh tua teng khawng Vanleng in a khiat hi na. Tua gam kawm laka sakhan om khawng a Min Aung Hlaing a va en kei a, a va thei kei i lo ei ve. Hi mun hi mun ah om cia maw. A gen uh i cia maw. Tua hi. Tua i cia na khua uh Vanleng tawh bom hong khiat leh nang na suahtak hang na innkuanpihte, na khuapihte a si veve ding cia gen kul lo. Thei na, ui hai hon, Zomi hai hon. A bang ka thei uh cia. A Min Aung Hlaing nasem nuam in, a tawliang nuam in kidawk kei ta uh teh. Mi hai. A tua a vum za nangte, a vum za nangte, a pupu thangten a liak nop le a liak kei a tua, amau a liak le, amau a nuntakna ding a sum a ngah hi lel ven, a nang bang ngah na. So hai hon bangmah thei lo. Moses Pau i thugen ciangciang tawh a lungdamdamte hi. Upna neite. Hoih mahmah ei ve, thupi mahmah maw. Mihai khat i thugen pen hah up lele. Amah pen prophet hi. Pasian sawltak hi. Ci nuam mah maw. Kamsang hi. Ci da. Upna pen liansak mahmah maw. Mihai khat i thugen zong maw. Nasia taka up. Ca pulpit khempeuh a thu kigen khempeuh zong up kul lo. Ui hai hon. Amau pulpit a thugente amau an nek ton, an nek zonna hi na. Mipi san theih dinga gen gen ding e. Maw, a Pasian thu, Pasian thu cia Pasian thu hi lo e. A laka Pasian thu taktak a gen zom vak om in cin. A vekpi a, mate, tua dana a huampi a. A Pasian thu lunggulh hi lo na, a hi ding maw. A ui gil ding, a ngaihsun bek e. Pawlkhat maw ka cina, pawlkhat ka cina. Ok, cine, good. Tuni good evening. Ok, ka sam sau pian na. Sam met sai khong a hoih om leng gen bu. Zing ciang kimet sak in ci. Tua dan hi. Na thei na bua. A tua a Zoland in a Tedim a lanak la kei zong a bang buai ei tam ka cih tua zong ka heh suak pian e maw. A bangmah thei lo teng, hi Malaysia om teng, gam thumna om teng pen kihah tot kei online khong pan e. Cih da. A limlim a gam thumna tungte khong amau tawh bangmah a kisai a kisai lo. Kawlgam a hong teng kik a hong ciah kik dih lei lo amau thugen khong zong. Maw. Cih dan hi. Ok, bye.